100 gram kencur, 1 buah jeruk nipis, madu, air. Kalau nggak punya blender bisa diparut, kalau punya blender bisa di blender. Tambahkan air sedikit, kemudian di blender. Kemudian kita saring, saringannya kita pindahkan ke gelas. Kita tambahkan madu, kita tambahkan jeruk nipis, kemudian kita aduk-aduk. Tada, ramuan kencur, jeruk nipis, madunya udah jadi. Yuk kita icip-icip. Rasanya seger banget di tenggorokan.